Gospel a ahile, ikigom hin, ijat vel ahi dem, ahichan nasei thei dem, aha ahi jongle ijat vel a lhing ta dem, chule hoinan nei ding toh kilhon in kahin doh nom. 170 plus in. 170 plus. Kipa um in, ahile, na record doh jat hi la, studio a na kum doh jat hi, ijat vel a lhing dem? 227. 227. Ale, kaha la nom pon, kahin doh nom chu. Kuki society sunga dinga, o, kikhel pen loi khat nahin, kei het dan in. Midang in, mi a copy thei in, nanga copy hi aum hih lai jin, a copy kigot vang in ahi doh thei pon ajeh chu, na o hi very unique ahi kati nom in. Ahethem tampi jong um ding ahi. Na o tabang hi tuchan gei in koima kisem doh hih lai jin. Hiche na loupina khat chu ahi. Tua kahin doh nom hi, lasa nei toh kilhon in, solfa lama jong sangpi geiya, training mun chom chom a jong na pe jing ahi. Chule competition mun chom chom a jong judge in jong na pang jing in. Tuchung Saikul a dinga la kitepna first Saikul Idol hi mun dang dang na na chena toh alamdang na khat na ni toh. A unique na, na observation dungjuiya hi point khat na ni toh nei seipeh thei ding ham? Phat che dungjui jong hitin Kuki Idol sangin ina sa tauvin. Woo! District level khat toh toh dingin sound hen lang, light hi jong le nom in. Chule committee hon na fel uvin, judge ho ding jong, ma jong hi pi sa na koi di chat u hi ta na fel ta ta ni. Ma ji na di mai mai khu, number ji na hi ni, ka soi u ta, ma ji na di mo bu. Chu fel da chu committee hon pachan na ka pe uvin, chule mipi hon na sa ta in support uvin. Chule lasa ho jong, lasa ho jouse jong, na masang uva hi ka ding ngam lou leu hin na o. Lasa thiam thei uvin, na boncha uvin pachatna kahin pe nom e. Na, ka kipah uve.